Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ẹre ne ima, afiangbe ne ọ rrọọ ne ima uwẹ ẹre, rhunmwuda erhunmwu na, rhunmwuda ẹmwẹ ruẹn na ne ima tie, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu 1, uhunmwu 3, uvbi 5. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu 3, uvbi 5, ọ khare wẹẹ, rhunmwuda, emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹre ima khin. Emwa Osanobua wa khin vbe uwu ugbo, emwa Osanobua wa khin vbe uwu owa, erhu Osanobua ẹre uwa khin. Nọyaẹnmwa fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn o, isẹ. Uhunmwu ẹmwẹ kpataki ẹre ima guan kan na. Ọ wẹ emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹre ima khin. Ọvbokhan ni kẹ, ọvbokhan wa ye vbe ugbo, Osanobua wa ye vbe erhu Osanobua, wa rẹn emwi na tie ugbo, na ke ọka yi, ke ẹgi yi, ke igue iyan yi, wa rẹn emwi na tie erhu, erhu ọre kẹ na na do gha ha iyan, na na si emwi koko, emwi ya fẹ na miẹn uwu ugbo. Osanobua ọre ọ yan hia. Ikpọnmwẹ avbe iye ima, iye ima ne ọ ma ma emwi vbe Associate Baptist, ẹghẹ ne ima na rre ibiẹka. Rhunmwuda, Kọrintian ne okaro, uhunmwu 3, uvbi 5, ẹre iran ya gha sẹ owa unu. Eke ne iran na ya sẹ owa unu ni, ẹre imẹ na vbe ru ẹre, evba imẹ na vbe họn, I rre ọvbokhan. Ma tie ne sẹ Sunbeam, uhuanmwẹ, emu uhuanmwẹ ne gie vbe esọsi. Ọ wẹ rhunmwuda emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹre ima khin. Avbe iye ima ni, ne bun erha agbọn vbọ, eso vbe kpa nẹ vbọ. Osanobua fiangbe uwa ẹkẹrẹkẹrẹ wa rhie gha yo, isẹ. Te ima gu Osanobua winna kugbe. Osanobua ne ọ ye ima, ẹre ọkpa ye ima hia re. Ughughan ma khin. Eso rrọọ ne ọ gua ya ma winna. Eso rrọọ ne ọ wa ye ẹtin, ẹtin, ẹtin wegbe ọfọ ya winna. Eso rrọọ ne ọ bi iro, iro ye wa hu iro. Eso rrọọ ne ọ ma emwa ni, eso rrọọ ne ọ wa esu. Emwi ughughan, emwi ughughan ne Osanobua rhie ne ima. Sokpan ma gha ru ọna rre, a na ru ọna rre, ọ na sẹ koko, emwi ne Osanobua gualọ agbọn na, ọ ghi do gba. Ma miẹn, e Pọl na gha rrie ẹvbo na tie Kọrint. Ọ ghi sẹ Kọrint, ọ na mu esọsi gbọ ye evba. Rẹn ghi kpa nẹ, okpia ọkpa na tie Apọlọs. Ọ si Pọl vbe nọ, ọ na die evba ni. Ọ ghi sẹ evba, iran ne ọ rre esọsi ni na do gha egbe ye eva. Eso ghi wẹ iran ọrọre Pọl, ne kẹ na wẹ iran ọrọre Apọlọ. Eya, Pọl na gbẹn ebe na gie iran na khama iran wẹ, a i gha gbe vbe owa Osa. A i gha gbe vbe owa Osa. Ne ọ ghe Pọl, ne ọ ghe Apọlọ, ọkpa hia khian, Osanobua hia khin. Erriọ vbe nọ ne emwa ni winna vbe ugbo, erriọ vbe nọ ne emwa ni winna iwinna arriọba, erriọ nọ ne emwa ni winna vbe iwinna oseghe, erriọ nọ ne emwa ni winna ni ga ẹvbo. Ughughan, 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 sẹ egbe ẹgbẹe, sẹ egbe esọsi. Emwikemwi ne dan dọghe rhirhi ru vbene Osanobua gualọ ẹre yi, a ghi sẹ koko, ọ ghi do gba. Wẹ ghẹ ghi khian okhian ọkpa, wẹ ghẹ ghi gha egbe, wẹ ghẹ ghi gbe uwu, uwu na ne Osanobua ma mu ye evba, wẹ ghẹ ghi zagha ẹvbo. Winna kugbe, akugbe ẹtin iwannegbe ọre udemwẹ. Ma ne emwa na agbọn, ọre Osanobua lo. Osanobua tobọ ẹre da do khian vbene ma ne emwa na agbọn khian, agbọn okhuo na, ẹre Osanobua na khian vbe ore. Sokpan ọ gha lu imẹ, ọ na lu uwẹ, ọ na lu ọtẹn ima, ọ na lu ọse ima, koko, emwa ne ọ gu Osanobua winna kugbe ẹre ima khin. Rhunmwuda ọnii, wẹ wẹ ne ọ khẹke uwẹ, wa wẹ ne ọ khẹke ruẹ, wa miẹn vbene agbọn gha ma hẹ. Agbọn ebo ne ọ rre, eviẹn ne ọ bun rre o, emwi ne iran viọ rre, ima i vbe ya ma. Ma gha lu ẹre, a vbe ya fiangbe gbe ima. Ughe, ke ima ke ebo ọkpa ma hia ga, Osanobua ma hia ga, ma ghẹ ghi sẹ koko uyinmwẹ mwa, iwinna mwa, agbọn do ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn. Erhunmwu, Osanobua ne oghodua, u ru ẹse rhunmwuda u ma mu ima fi uwu agbọn gbalaka kẹkan. U na mwamwa mẹ emwa ne ọ bun ne ima, obọ erha kevbe obọ iye. Ovbi ughughan ima ya ghan, emwi ughughan ima ya winna. Gie ima mwẹ ekhọe akugbe, ne a miẹn wẹ ọna, ẹvbo ọna, ne ọ kẹre na ẹvbo ọna, ọ do gha re obọ erha sa mẹ kpe obọ iye, obọ iye sa mẹ kpe obọ erha, obọ hia i do huan. Gie ẹdagbọn ima huan, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.